tiye tiye, mi wani dona. Aisa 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 tiye tiye, mi wani dona. Yayo, si mi mama de kondre. Sa, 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 koro mi wani de. Yayo, mi luku mama de kondre. Sa, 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 koro mi wani de. Yere mama de kondre. Sa, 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 koro mi wani de. Yayo, luku mama de kondre. Sa, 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 koro mi wani de. Yayo, mi si mi mama de kondre. Sa, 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 koro mi wani de. Wana isa kiri guru i. Wana isa kiri guru i. Wana isa kiri guru safi safi so. Wana isa kiri guru e. Wana isa kiri guru e. Wana isa kiri guru e. Wana isa kiri guru safi safi so. Wana isa kiri guru e. Safi safi so. Wana isa kiri guru e. Kiri guru i. Wana isa kiri guru i. Wana isa kiri guru safi safi so. Wana isa kiri guru e. Wana isa kiri guru e. Wana isa kiri guru e. Wana isa kiri guru safi safi so. Wana isa kiri. Ya, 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 mi sabi san mi du. Mi du ala sani, ma mi no du wan sani bun. Mi de bun baka, yere mi no toch. Ya, a geluid de baka, want mi poti en baka na loktu. Ya, ai. A bun, dan mi o bigin over. Oké. Lespeki. Tangi, tangi fu a tori. A bun. Oké. Oké, lespeki, bye. Mensen, odi, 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 dati bun, brada Robbie Boy, mi taki, ei, mi mofo e kon beweeg, ma neks no e kon. want mi ben abi mi volume ben de down. Ma kon taki baka, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman fu obiaman. Gino Vian, Kantasi, obia na obia. Èn a obia na a nen fu en na Titi, mopo fu Para Komiti Kawna, mensen. Brada, sisa, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi unu, wan bigi sama san de na loktu, mi e bari odi gi unu pe un de tapu a grontapu disi, san sidon fesi a telefisi, a radio, a telefon. Mi e bari unu nanga ala lespeki, mi e bari den bigi sma fu unu nanga lespeki nanga sakafasi. Wan bigi odi kon ini a program A Konfo na wi sani. Tide na sonde 12 juli, als ik het goed heb, is het vandaag 12 juli, dat is goed, 2026. Tide na sonde, mensen. Moi tori, moi tori, mensen. Mi de bun, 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 mi de faya, faya. Abra. Te konfo e bari. No, a no so a sani de. A sani de taki kon, mi kon skrifi, efu mi sabi skrifi, ma mi fergiti, efu mi sabi skrifi, dan mi no fergiti. Ma mi go pipi even. A konfo e kisi yu, èn te yu e kisi a konfo. Na tori dati wi o taki tide, brada, mensen. Heel moi, heel moi, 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 moi tori wi o taki tide. Want sani e psa, sani de, èn a sani dati de vanaf ini a bigin fu a konfo. A no kon taki a bigin a konfo, kon taki a sani de na heri Sranan, na heri grontapu pe konfo e bari tapu sma, èn sma no sabi efu na a konfo, efu na disi konfo, of dati na konfo, ma tide wi o taki a tori, mensen. Ma ala mi bari mi mama dape na Siperodi, dape kilometer 38, èn Rolino Vian dape na kilometer 38 na Para, dape ma odi odi, Rolino odi odi. Èn mi e bari heri Sranan kondre odi odi pe un mag de na ini Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, Guyaba kondre. Heri Sranan kondre mi e bari wan bigi odi, èn ala sma dape doro na Lelydorp dape. Abra doro na Javaweg dape, un kon baka, meki wan achteruit. Kon baka na Javaweg dape, Lelydorp, Vredeshoop, Pontbuiten, Abraham Zegen van Kalo, Winti Wai, Kweklus, Latu Pasi, Sunny Point, ala presi dape na binnenstad Paramaribo, èn abra broki dape, mensen. Si mi e go na fesi, mi e kon baka baka, mensen. Èn mi e bari ala sma dape ini Frans Guyana, mensen, odi odi, lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Tatakondre, Rotterdam, Amsterdam, Utrecht, Groningen, Arnhem, Purmerend, Uiterlo, ala presi dape, Bijlmer, Zwolle, Lelystad. Mi no sabi moro pe, ma heri Holland mi e bari alamala pe wan bigi kondre, wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in België, Holland, odi odi, lespeki fasi nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Frankrijk, odi odi, Marigate, odi odi, Sinclair, Sinclair, odi odi, nanga ala lespeki èn Omaida, odi odi. Bao, odi odi, lespeki nanga sakafasi. Mensen, mi kon taki tide na sonde èn ben go doro. Ala sma san ben abi friyari ini a afgelopen dagen, mi e feliciteri un alamala nanga friyari so, of dansi, of dringi san un mag du, of un sidon dansi srefi na oso fu unu. Baba, dat is ook goed. En ala sma san tyari lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal met uw verlies. En den wan san abi sikiwan na oso of dati oso, un kon es'esi baka na un lobiwan, mensen, lespeki grani nanga sakafasi. Mensen, dati taki tide mi faya, mi faya, mi faya. Ma mi kowru, mi kowru, mi kowru. Ma ala sani bun, ala sani switi, mensen. Tide a man waran dyaso, ete a waran e go doro èn a no e tapu, mensen. Maar het gaat heel goed met mij en met, denk dat a e go bun nanga unu tu. Leki fa mi e taki altijd, mensen, un mus meki unsrefi lafu, breiti, bribi na unsrefi, dansi nanga unsrefi, bransi unsrefi, bosi unsrefi, èn gafa gi yusrefi, gafa gi den konfo fu unu, gafa gi Anana Tata. Èn dan mi o taigi wan sani ya, brada sisa, un no meki no wan fout, no meki no wan libisma, ei, mi ben du wan tra sani. No meki no wan libisma poti yu nanga yu konfo. Mensen, ik ben ook te beluisteren op Radio Akonfo, rechtstreeks live. En daar ga ik nu naartoe om dat te doen. Dat sma kan arki mi dape tu. En ik wil het ook even recorden ook. Pe mi, ma is go. Papa, san go now. Ah, mi no sabi san psa, even wan san psa. Maar in elk geval, dan gaan we dat niet doen. Dan we gaan zo laten, ja. Ja, mensen, leki fa mi taki. Ala sani de fa a musu de, leki fa Anana Tata poti, èn mi o taigi wan sani, brada sisa. Yu leki yorka, leki konfo, yu mus sabi taki a buba san yu e waka nanga en, yu mus de altijd, altijd, altijd meki zeker dati a de gezond. Dati wani taki, yu mus gezond eten, gezond drinken, èn luku a buba na fasi. Anders, efu yu no du dati, brada sisa, dan heb je een heel groot probleem met jezelf. Omdat zij de, mensen, mi du ala sortu sani. Mensen, efu yu no luku na buba na fasi, toch? Efu yu no e hori yusrefi aan bepaalde regels, san den konfo wani, èn san a buba wani, èn san a buba no wani, èn san a konfo no wani, dan yu abi probleem. Dan yu abi probleem. Yu mus nyan op tijd, yu mus dringi op tijd, yu mus du san yu abi fu du. Efu san e kon san yu sabi, ei, mi no mag nyan disi, mi no mag dringi disi, dan yu no mus du en. Winsi fa yu luku so switi, winsi yu ben nyan en na bifo, konfo taki yu no mus nyan aleisi, yu no mus nyan aleisi, konfo taki yu no mus nyan saramaka, mi taki saramaka, sarasara, yu no mus nyan sarasara. Èn di don yu e du den pisi dati toch, brada sisa, dan a moi fu en de taki yu e arki yusrefi. Yu e bribi tapu Nana Tata, yu e bribi tapu den konfo. Want dati yu wani toch. A bribi toch. A bribi mus, luku, mi o taigi yu wan sani. A bribi san yu mus abi gi yusrefi anga tapu Nana Tata mus 100%. A no kan degedege. No, a no kan, yu no kan go a kerki satra neti of freida neti of satra neti go a witi prei, so den mati de a kerki. No, yu no kan du a sani. Èn dan mi o taigi yu wan sani ya, brada anga sisa. Furu fu unu. No. Furu fu unu no e go denki, ei, teki nomo san mi mma taigi mi, mi ppa taigi mi, mi granmma taigi mi, mi omu taigi mi, mi tante taigi mi, mi neef taigi mi, disi taigi mi. Di mi kon a grontapu, ala den taigi mi, mi mus go volg a Bijbel. Ma un mus go denki srefi, èn leisi a Bijbel pikinso, èn ferstan pikinso san skrifi ini den pisi san yu leisi. Yu mus go leisi a bigin fu a grontapu, san den pariman skrifi a pisi dati. Toch, a bigin. Èn yu go luku now, èn aksi yusrefi, ote a Bijbel doro mindri libisma. Dati na a eerste san yu mus aksi yusrefi. Want un sabi, un alamala sabi, a Bijbel skrifi, toch, na wan libisma leki mi, leki unu skrifi a Bijbel. Den man taki seibi, no, 12 sma skrifi a Bijbel, mi no sabi moro. Efu mi na wan libisma, toch, dan wan tra libisma skrifi wan buku, toch? Dati wani taki, a no Nana Tata skrifi na buku dati. Dan fa mi kan go bribi ini wan sani san mi libisma leki misrefi skrifi, wan yorka leki mi skrifi? Pe a kisi a sani dati? Pe? Èn dati na a sani taki wi, brada nanga sisa, wi e volg, wi e go baka a wagi. Den man, a man e taki a bandwagon. Wi e go baka a bandwagon. San taki dati wi e go du. Wi e luku nomo, wi e du. Meedoen, wi e du mee aan dingen. Èn want efu un no du mee, dan un takru, un disi dati. No. Go sidon denki bun. Èn daarom furu obiaman, dan zogenaamde obiaman, den man altijd e tyari script fu a Bijbel. Den man e taki Gado na fesi, Gado na baka. Nee, mensen. Na wan bigi fout. Na wan bigi fout dape san yu e meki, omdat saide? Nana Tata na en enige wan san de, san yu mus bribi ini. Yu no kan teki a Bijbel dan yu tyari en kon fesi Nana Tata. Nana Tata o taki, wakti, den sma disi hei moro mi. A Bijbel disi bigi moro mi. Mi no kosi no wan sma san wani bribi ini a Bijbel, ma mi wani meki sma sabi taki yu no kan tyari tu sani kon na wan. Yu no kan tyari tu sani kon na wan. No. Yu no kan. A no kan. Yu e bribi tapu Nana Tata, of yu e bribi ini a buku. Dati na yu keuze. Mi no taigi taki yu mus trowe disi, ma mi o taigi wan sani. Go na den wan san ben de bifo, bifo slavten. Go na den wan san ben de bifo, bifo yu mama, yu papa, yu granpapa. Go luku fa den ben libi. Dan yu o sabi. Èn luku tide na dei, internet de pe yu kan go onderzoek ala sani. Yu no kan taigi mi taki yu no man of yu no sabi. A internet dape. In plaats yu go tapu Facebook, go tapu YouTube. Go luku, go tapu Google, Google ston. Ala sani dape san yu wani sabi. San mi wani taigi un, brada sisa. Leki fa mi taki, a fowtu san den obiaman e meki. Na gebruik a pisi disi, san yu si na mi computer. Na a pisi san, mi go luku san mi du ini a sani. In elk geval, na fu go, na a fowtu san den meki na fu gebruik a wortu Gado ini a sani, a Bijbel. Want a Bijbel kon baka, na baka a kon. Na gi libisma kon dan a Bijbel kon. Libisma ben de bifo, bifo. A konfo ben de bifo, bifo. Yorka ben de bifo, bifo. Yu ferstan, brada sisa? Dan un mus meki un eigi konklusi san un e prakseri abra sani dati. Èn daarom wan lo brada nanga sisa e bruya, omdati a den sem zogenaamd obiasama e manipuleer libisma, e meki libisma du san den du tide. A tra sani san libisma e taki tu. Na mi e go poti wan pai. Un sabi taki na libisma yu wani yu kan pai. Libisma wan yu kan pai. No, no de tapu a grontapu san de san yu kan pai wan konfo, yu kan pai nana tata. No. Na wan tangi, wan lespeki. A pikin watra san yu anu doro, ma moro furu watra. Yu e gi tangi gi nana tata, èn gi den konfo fu yu, gi yusrefi, den yorka. Yu no kan pai wan apuku. Yu no kan pai wan ingi. No, wan libisma yu kan pai, dan a e du ala sani. Of yu gi en wan pikin biri, meki a drungu, a e taki ala sani san a mus taki. Ma yu kan gi omeni biri, omeni sani gi wan konfo. Efu a e taki, a wani taki, a e taki, efu a no wani taki, a no e taki. Ma yu no kan pai en taki, mi e pai yu, omdat yu hori baka gi mi. No, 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 no. Te aksi efu a law, yu e law. Èn na den sani disi, son libisma, son zogenaamde obiasama e taigi sma, ma den no man yepi. No, den no man yepi. Yu sabi san ede? Omdat densrefi no man kon tapu a pisi dati taki, yu no kan du dati, yu no kan pai wan konfo. Na leki te libisma e kari den, ma yu si a sani toch, te sma e kari den, den sma e pai den fu san den du, den aksi moni. A daarom den gebruik a woord pai, want den pai den. Yu ferstan? Den no e taki a tangi. No, den no wani taki, no, yu no gi mi tangi, yongu. Yu pai mi. Fu du a wroko dati, fu du a watra, yu pai mi 150.000 dala. Na wan grap yere. Ma yu pai mi seibi barki, of seibi disi, of aiti disi. Èn a pisi dati no man mopo uit den zogenaamde obiasma disi. Dan den gebruik a pisi dati. A sani dati na wan manipulatie san den kon èn gebruik tapu den brada nanga sisa. Èn daarom toch, brada nanga sisa, a de so taki wan lo sani, wan lo nen de san brada nanga sisa, zogenaamde obiawan, e gebruik fu soso manipuleer un brada nanga sisa. Èn dape yu e si ini a pisi dati, a de ini a konfo prei, ini ala sani san abi te maken nanga konfo. Luku, a konfo na wi, wi na a konfo. Èn wi alamala abi a konfo. Wi alamala abi yorka. Den kriyoro san kmopo na Afrika na konfo. Den Indonesia e kari en tra fasi. Den Sneisi e kari en tra fasi. Den no e taki a konfo. Ma Afrikan e taki a konfo. Sonten wi Srananman ben kari winti. Ma efu yu e vertaal winti now, dan is het lucht. Yu ferstan, brada sisa. En daarom is te konfo e kon taki tu, na moro moi sani. Èn furu libisma, brada nanga sisa, altijd e luku san trawan e du, dan den wani go du baka. Èn dape a fout e meki, èn dape a manipulatie de. Singi a konfo singi, toch, brada nanga sisa. Kon taki den man e singi Apuku singi. Dan a konfo bari tapu sama. Dan a konfo e dansi. Ala sma o taki, ei, na Apuku dape. Son sma kan taki no of ya. Want sonten sma dape, den no abi den obiasama. Ma den konfo san den de kan taigi taki luku, na sowan sani de, sowan sani de. Ma fu sabi 100% taki na Apuku dape, na obiasama san e lon a prei. Kan taki ai na dati. Solanga a no kan taki wan ei na Apuku dape. Fa yu sabi na Apuku dape? Yu go taki nanga Apuku. Yu go taki nanga bigisma san baa dape. Yu mus waka go taki nanga en. Te yu waka go taki nanga en, èn kande na fu waka go na en tapu, yu kan luku nomo, èn dan yu kan taki, yu kan si san dape, want a obia de na yu skin. Na obia de na yu skin. Dan obia kan taki ai na dati dape. Dan obia de waka go na en, want yu mus waka go tapu. Efu yu e lon a prei, yu mus waka go tapu na a sma san bari. Èn efu na a sma san abi a prei, dan yu abi waka go. Dan yu abi waka go. Want na a sma prei. Dan te yu doro now, dan yu o bari odi nanga lespeki nanga sakafasi. Dan yu o taki nanga sma ini Apuku tongo, want na Apuku e prei. Dan efu a sma no man piki yu ini Apuku, a e taki kriyoro nanga yu, dan yu kan sabi ala tu de kba. Winsi a no piki yu, ma yu leki obiasma man sabi san dape. Daarom furu sma, te den gi prei, dan sma e bari bla bla bla, disi e kisi dati, disi e kisi diti, ala sani, ala sortu konfo, ala konfo e bari tapu sma ede. Den ben taki, a prei de, a prei moi, ma san e bari? San waka kon? Efu na konfo e kisi sma, of sma e kisi konfo. Want ala tu de ini yu atenti. Want yu abi furu sma, te den wani wan sigara, te den wani wan shot, dan den si wan lo sma gi wan prei, te mi e taki lo sma, pe den abi ala sortu dringi, ala sortu sani e prati, ala sortu sani disi dati. Dan yu o si den. Èn den sma de ekte, ekte. Èn mi no e gi den sma, mi no e kosi den sma dati san e kon prei kisi konfo. No. Omdat san ede? Na obiasma san e lon a prei, a poti en futu don. Want te a si a rosoi, want a si a rosoi. Toch? Wan sma e waka kon, a e prei kisi konfo. A e prei dati konfo e kisi en. Ma konfo no e kisi en, a e kisi a konfo. Dan yu gi futu, e dansi, ala sortu sani. Noti noti no de. Noti noti. Noti noti. Dan den e kon, den weri pangi gi en, den dringi, gi en batra sopi na en anu, den gi en disi, ala, gi en sigara, gi en ala sortu sani. A sama e lafu e gwe nanga en sani fu en. A kisi, a kori den, a kisi den. Dan yu abi a trawan pe konfo waka kon, ma na a konfo dape. A no a konfo dape. San a sma e prakseri. Dan a heri prei disi, yu kan kari en wan rommel. A wan bruya prei. A wan lasi neti dape. A puru lasi neti dape. Omdat sanede? Omeni sani waka kon, kon kori sama, kon kori bijna obiasma dape. Kon meki a obiasma belachelijk. Want yu abi konfo, pardon, san de, san e kon puru puru kon meki yu leki obiasama, san e prei obiasama, kon meki yu belachelijk. Èn winsi yu a wan kankan obiasama, a man, den man, den konfo e waka kon, kon testi yu ini a prei. Dan efu yu sidon tapu yu bangi, dan yu no e opo go taki yu na a basi fu a prei, dati wani taki yu na wan kwakzalver. Iniwan prei yu go, dan yu si wan obiaman san e lon, obiaman of obia-uma san e lon wan prei, a sidon èn no du noti. Yu kan sabi 100% a wan kwakzalver. Dan yu taigi den famiri, o go du dati, o go du dati, of a ben handlanger taki, ei, go du. No, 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 no. Èn dan te wi o gi prei, of te wi e gi prei, of te wi o gi prei, wat? Efu yu si a obiasama no e waka miti te a konfo fu yu bari tapu yu ede, yu kan yagi en. Yu kan yagi den gwe. Omdat sanede, te wan konfo bari, fa yu sabi efu na wan yorka, efu na wan apuku, efu na wan kromanti? Fa a famiri sabi san waka kon? Pe a mopo? Papa sei, mama sei. Son liba a mopo? Son pranasi a mopo? Yu sabi toch, brada sisa, den sani disi toch e tyari mama problem so disi pe sama e feti na ini prei. Pe famiri e fon obiasama. Èn a pasa furu. Yu ferstan? Èn a no obiasama, na kwakzalvers. Omdat sanede, den granmama ben de obiasama, of den opa ben de obia, kande miti opa of granmama ben de obiaman. Den ben prei obiasama. Den ben prei, dan den ben go yepi, èn den luku sani, dan den wani go du, den wani na ape. Of den granmama, den granpapa, of den oma, of disi dati, tante, yo, disi dati. Leri den wantu koni. Leri den wantu wiri. Leri den fa den meki watra. Tamara, tamara, dan a obiasama. Den waka someni obia kampu. Waka omeni prei. Tide tamara, dan a obiasama. Efu yu no busu, efu nana tata no busu yu, bikasi te un denki taki un busu, dan un no busu ete. Te sama trowe watra na yu tapu, dan a gi yu feifi bui, nanga 10 keti, na yu anu, na yu futu, na yu noso, na yu yesi. Yu a no obiasama. Yu ben toneelspeler. Dati a yu. Wan man san e prei toneel. Wan man san e prei toneel. Wan sma san e prei toneel. Omdat sanede, luku, mi o taigi yu wan sani. Te konfo e kisi yu toch, dan konfo e teki a buba abra, dan a yorka yu. Dan yu e skoifi pikinso, a yorka e skoifi pikinso. Dan ala tu, a yorka nanga konfo de wan dape na ini a buba samen. Want dan yu kan si, yu kan yere, yu kan smeri, yu kan taki, yu kan du ala sani. Ma na a konfo e taigi yu san yu mus du, san yu abi fu du. Ma te yu e kisi a konfo, dan yu e prei kromanti, yu e prei apuku, yu e prei kantasi, yu e prei kabra, Yu e prei ingi. Yu e nyan ala sortu sani, yu e dringi ala sortu sani. Dape konfo no kisi yu. Na yu e kisi a konfo. Want a konfo no de, no wan fu den, no wan fu den no de aanwezig. Yu e taki tongo. Want un alamala kan meki tongo. Un alamala. Un alamala. Èn un luku wan sani fini tu, brada sisa. Te yu si tu konfo bari, èn den alamala e taki direct, eens tegelijkertijd, dan yu kan sabi den tu dati na tu bakru dape. Na tu bakru dape. Tra e stel en moro a trawan, tra e luku taki a kan bari moro a trawan, a dati e pasa. Want te Kromanti nanga Kromanti miti, dan Kromanti o bari odi. Dan Kromanti o taigi a tra Kromanti taki mi na so, so mi waka, so mi waka, so mi waka. Dan Kromanti e kon taki, o, a so, ma mi waka so, mi waka so, mi so, mi de, mi de, mi de, so, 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 so. Ma den no e bari doro makandra. Na leki fa yu nanga yu mati miti, dan yu e gi tori. Un no e taki doro makandra, toch? No. Un no e bari doro makandra dati heri beiti mi yere unu, toch? No. A so konfo e kruderi nanga densrefi te den miti densrefi. Ma un luku te un e si den sani tapu Facebook. Soso bari den yere. Soso bari, no mi e bari, disi, dati, bla, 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 sani, sani. Rosoi. Soso rosoi dape. Yu ferstan? Mi e kari en rosoi èn het is ook rosoi. Laboratori. Ora tini taki. Dan wi de so moi. So leuk. Taki. Miti wan brada of wan sisa san e taki Apuku, dan man e kruderi tu. Ma mi miti sama san e taki Apuku, san e taki Kromanti, san e taki Ingi. Yu ferstan? Dan a taki e taki. Mi no e bari, a tra sma no e bari te mi e taki. A sma e taki, dan mi e piki en, mi e taki, a sma e piki mi. Na so konfo e kruderi. Ma ini ala sani san wi e si tide na soso rosoi. Èn moro furu leki fa mi taki, konfo no e kisi sama. Na sama e kisi konfo te yu e si den rosoi disi e psa. Èn a sani dati e tyari wan sortu manipulasi kon ini den brada nanga sisa. Want den go toch na prei, na sma presi. Dan den si ala den sani disi, dan den denki taki ei, na so a de. No brada, a no so a de. Èn daarom toch, brada, te wi e go a prei toch, konfo prei, luku fini èn aksi yusrefi. Bika wi alamala abi bigi sama, wi alamala na obia sama. Un sabi mi e taki a sani dati altijd. Èn un no kan no wan sma basi. Un na un eigi basi. No wan sma na yu basi. Yu ferstan? Luku fini. Dan yusrefi o si na taki, na futu, na fasi fa den tyari densrefi. Yu o sabi precies taki no. Disi na komedi. Of disi na dati. Omdat sanede, san e psa na tapu a grontapu, yu e si furu obia sama, zogenaamde obia sama, den kan ala sortu sani. Den sori fa den e dansi a faya, den sori fa den e kapu densrefi, den sori ala sortu sani, e nyan batra, e disi sani. Dan yu mus aksi wan sani toch. San na a waarde, san na a betekenis fu ala den sani disi? Sorry. Luku now, den mi e luku wan sani fu wan, mi kan taki Yapanesi sma, mi no sabi sortu kondre a kmopo, mi no sabi efu na Vietnam of Thailand of wan kondre, ma a kondre den sma e luku leki Yapanesi. Wan heri, a man nen na Lloyd. Mi no man follow fa a man e wroko. A man no wasi sma. Dan mi e taigi yu, brada sisa. A wan sani san den sma abi na Sranan dape, den zogenaamde obiasma, san lobi wasi sma. Un mus tapu a sani dati. Un lobi wasi sma, in plaats un go na a rutu fu a sma, un e wasi sma. A brada dati, Lloyd, toch? A man dati, a man e waka wan weti preti, anga wan kandra. Te a man e koti aluku gi pasi, dan a man o teki a weti preti, dan a man e leti wan kandra, dan a man e leisi a preti. Dan a man e gebruik en tu finga. A man is gevaarlijk. Mi no sabi san a man e wroko, mi no sabi sortu kon fu a man e wroko. Of a man e wroko anga yorka, mi no sabi. Ma a man e teki en tu finga, dan a man e taki en sani, dan a man e poti en tu finga tapu a sma kumba, dan a man e naki tapu a gron. Brada. Of a man e meki a sma snapu, dan yu luku fa a man e kari den konfo fu a sma, a konfo fu a sma, a sani san de tapu a sma. A sma e snapu, dan a man e meki wantu beweging, dan a man e du so, dan a sma e fadon, blup, dan a sma e bari tapu a sma. So moi, so, dan mi e brada sisa, koni de, sabi de, sabi de. San un e si na Sranan, mi no taki a papakas, maar yu abi furu sma san e prei tumsi furu toneel na Sranan, e meki taki un sani, toch, konfo, e leki, e so leki papakas, wan prei sani. Omdati un e meki grappen abra konfo, abra nana tata. Un no e teki en ernstig. No. Trawan e poti en tapu commercial. E prakseri soso meki moni. Rei diri wagi, rei bow bigi oso, ala den sani disi. Tapu tra sma pina. Want den sma san e kon na unu, un no prakseri den sma abi moni. Den sma e suku yepi. Want konfo e bari tapu den ede. Sani e trobi den. A no den e kisi konfo, ma na trutru konfo e kisi den. Dan wi e si taki libisma e kon e prei meki toneel nanga sma libi, want na sma libi. Want efu wan yorka e trobi wan sama, a yorka e kisi a sma, a sma no sabi pe a yorka komopo, a no sabi fa a mus go om anga yorka. Dan yu e kon, dan yu e taigi a sma mi o wasi yu puru a yorka na yu tapu. Ma yu no go luku srefi san na pe a yorka komopo. Efu na wan sama seni en, of na wan famiri yorka dape. Te mi e taki famiri yorka, wan sani san famiri ben abi omeni ten, omeni ten, omeni ten den go teki en. Èn sanede den go teki en? Dan a e kon bari tapu yu, dan yu go na wan kwakzalver, dan a e kon taigi yu kon taki yu mus wasi en. Ma a kwakzalver dati a mus luku bun na a yorka no naki en trowe tu. Bron en oso. Meki ala siki naki en, dan a kiri en bij tu. Want yorka no e prei. Èn mi sabi toch, brada sisa, mi no man ferstan toch srefi sanede a dekati san den sma disi abi toch, fu belaster sma èn prei taki konfo e bari tapu den ede. Èn den sma dati e kisi a konfo. E kisi a, den taki, mi e taki tu, den kisi a obia. Ma obia no e kisi den. Obia no e kisi den, yu go na den. Yu e yere den taki, dan den abi wan tolk bijna den sei. Bijna den sei. Den aksi ensrefi toch. Arki no, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Arki fini san mi o taki dyaso. Na a sama disi abi wan tolk. Toch? Dan a man now, kande a sma now e taki en e kisi wan puku. Na a puku o taki, na tolk. Dan fa now taki a tolk o de dape, dati wani taki fa a tolk now o man ferstan a puku, efu a tolk, wan puku no e bari tapu en ede. Ma dati na sani tu. Dati na sani tu. Dan a man sidon gewoon, dan a man e bigin taki, a man de gewoon, yu e si fa a man de gewoon, a man e taki bla bla bla, disi dati, dati a man taki, so dati taki, dati taki, dan yu si a e lafu. Dan yu kan sabi a wan popokast dape tu. A wan popokast sani e psa dape. Want luku no, mi o taigi wan sani, brada sisa tu. A no altijd, wan pia ingi tu. Wan pia ingi te yu wroko gi sma tu. A man dati na puur ingi e taki, efu a na wroko na Karabisi. Dan wan ingi, toch, mus man, wan ingi san mus man taki a taal, o man vertaal gi yu. A kan sidon wan fu den wan, na a taal dati e taki nanga a ini a dorpu. Efu yu kriyoro sama of Hindustani of Yapanesi go na wan pia ingi, toch, dan wan tolk mus de zeker, want yu no man ferstan tan a pia ingi, tan a konfo waka kon, want yu no man ferstan, want te pia waka kon, pia no e taki Sranantongo srefsrefi. Srefsrefi, efu yu go na wan obia sama, dan yu taki a e kisi wan pia ingi e lei, want efu a e taki a Sranantongo, èn na wan pia ingi e lei, mensen, mi o taigi wan sani plain tide. No meki no wan sma kori yu taki a e kisi wan, no meki taki a e kisi wan pia, ya, a e kisi wan pia ingi. A e kisi en. Ma pia ingi no e kisi en. Omdat wan pia ingi no e kuutu na ini Sranantongo. No. No, srefsrefi. Srefsrefi. Kon no go fara so di. Srefsrefi. Èn dape yu kan si taki den kwakzalver e kisi obia, ma obia no e kisi den. Ma den lei gi sma, den lei gi sma, den kori sma, manipulatie. Dan son den go bijna den taki den wani sorgu san siki mopo. Dan wan kibri schildpad ondro den tongo, te den kon, dan den poti a schildpad bopo. Mensen, un mus luku bun. Un mus luku, daarom mi e taigi un, te un e go na obia kampu, un mus opo un ai luku bun. Un poti un yesi srapu, un poti un nosu srapu. Omdat sanede, yu kan puru wan kwakzalver, yu kan leisi en gewoon. De handelingen san o plegen, èn den sma san de lontu en, yu o sabi direct efu na wan kwakzalver of niet een kwakzalver. Efu na en e kisi a obia. Want efu en e kisi a obia, dan yu o si direct. Mati dape ondro den tenti, den dringi sopi, den smoko sigaret, den smoko agio tapu andere mensen kosten. Want obia no e kisi en, ma en e kisi a obia. Dan den tyari bagage, boy, den tyari handlanger, gevaarlijk. Gevaarlijk handlangers. Èn a sani dati, brada sisa, a manipulatie dati, a wan siki sani. A e kon now taki, ye, wan konfo, Nana Tata, toch. Dati na switi, toch. Nana Tata gi unu wan buba, a gi unu konfo, a gi unu yorka. Toch? Èn a taki luku, mi e gi wan linkerhand a wan rechter anu. Wan linker futu a rechter futu. Yu kan skopu bal anga linker, yu kan skopu bal anga rechter. Yu kan nyan anga linker anu, yu kan nyan anga rechter anu. A de na yu san yu e du. Mi no o bari yu. No, no, no. Den konfo o taki anga yu. A den konfo o bari yu. Ma no go plei. Yu kan go plei, ma plei nanga yusrefi. Ma no go plei anga libisama libi. Omdat sanede, libisama Wan brada sisa. Te den waka kon na yu, toch? Èn dan den kon suku yepi. Den waka kon na yu nanga ala den nowtu san den de, san e waka nanga den dei nanga neti, neti nanga dei, dan yu e kon kori den, manipuleri den, èn sowan fu den wroko yari, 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 dan den kon na Sranan, of den kon na yu pe yu de, èn dan yu e hori den voor de gek. Luku tu, brada sisa. Sonten, sonten yu kan si libisma pe den kisi konfo. Den kon dan den bigin taki ala sortu rosoi. Èn den bigin taki tongo nanga yu. Toch? Ma dan yu mus luku te den taki tongo nanga yu. Wi luku den so. Ma a sani san yu taigi den taki luku no. A sani san yu e du now de. Yu waka kon, mi e taki grantangi, lespeki fasi. Ma mi no e ferstan yu. Èn di mi no e ferstan yu, dan yu kan gwe baka. Efu yu wani taki leki fa mi taki, leki fa mi e taki now de, dan a bun, dan un kan taki. Ma son sma den e kon, dan den e taki, den e meki den tongo, dan den e kon taki nanga yu, dan plotseling yu e si den e bigin taki Sranan tongo. Plotseling. Omdat san ede, na den kisi a konfo. Want te wan konfo e waka kon, toch? Efu a na a bakru, dan yu o si a weriweri taki a tongo san e taki na wan tongo dape. Ma te yu e yere wan bakru e waka kon e kon taki, yu o sabi, want a bakru e taki, ini ala den sani san e taki, bijna feifi leisi a sem regels e herhaal. A sem regel e herhaal, èn den sem woorden e taki, e taki, èn kande wan woord e taki bijna 10 leisi. Èn yu kan si den. Yu kan si ala presi. Ala presi. Daarom mi e taki, brada nanga sisa, un poti un yesi arki. Un no klapu ini den hanki, ye, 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 rosoi. Yu e hori yusrefi voor de gek tu. Èn yu sabi tu, yu e firi tu taki a sani san mi e si na rosoi. Yu e taigi yusrefi taki ai na rosoi. No klapu ini hanki, no bari taki ai na obia sma disi bun gevaarlijk. No, no, no. Bun. Manipulatie. Èn dan tok, brada sisa, a sani switi tok. Te yu e luku, dan yu man ferstan san e psa. Den konfo fu yu e taigi yu taki, ai, luku dape. Luku a futu. Luku a futu. Luku a anu. Luku a ai. Èn mi o taigi wan sani tok, brada sisa. Te yu go wan prei tok, dan wan konfo bari. Dan kon taki yu wani go prei. Dan konfo bari. Yu sabi taki a no wani go waka dape. Dan yu luku, te a konfo, a libisma konfo dati luku yu, a e drai en fesi esi-esi, a e waka gwe. A e tan farawe fu yu. Omdat san ede, a sabi taki, no, na a libisma dape, a no libisma so dape. No, mi no e go dape. Want konfo e kisi en, èn konfo de na ede. Mi no go, want na problem. O puru mi bere na dorosei. Dan yu luku en, a e drai, a e waka go ala presi, a no e kon ini birti. A e go brasa ala sma, a e go seki anu gi ala, ma a no e kon na yu. Omdat a manipulatie dape. A manipulatie dape. Dan a no kon. Èn sonten, sonten trawan e de fu meki trobi. Trobi nanga yu, zomaar. Ma den no sabi taki Efu den waka kai yu, a saka kindi den o saka kindi. Yu ferstan? Omdat san ede, un mus luku bun fini a sani san mi taki so net. Daarom libisama san e prei kisi konfo, san e prei a konfo e kisi den. Toch? Èn te na a bakru de, dan yu o si den o tan farawe fu a libisma dati. San kan leisi den. San kan sabi taki, ei, yu abi komedi yu e meki, yu abi prei yu e prei. Yu no doro mi baka futu. A singi taki, go busru baka, dan yu kon baka na mi. Yu ferstan? Èn dan furu no man go busru, omdat den no busru noiti. Nana tata no busru den noiti. Want nana tata na gaan fasu fu nana. En na a bigi wan. Efu en no gi obia, efu en no busru yu, den no kan prei obia sama. Yu no kan kisi obia. Obia no kan kisi yu èn yu no kan kisi obia, want na prei yu e prei. Want dape san yu e du dape na wan lei. Yu e kisi obia, ma obia no dape. Obia no dape srefsrefi. Yu e kisi kromanti. Mi disi tu wortu fu a kromanti no man taki, want san yu e taki. Luku, mi o taigi wan sani. Furu fu den brada nanga sisa san de, san e waka e taki tongo. Omdat san ede, wan dei den yere wan kromanti taki, of den granma, den granpa, of omu of papa e gebruik den wortu dati, dan den go leisi den wortu of den skrifi den wortu. Want den yere wan kromanti taki of wan luwangu taki. Ma efu luwangu no e bari dan yu koko, yu no sabi san luwangu taki dape. Yu no sabi. Solanga a si fu en kon, dan taki na dati na luwangu taki, yu no sabi. Èn sonten, sonten a no ala sani a luwangu e libi na baka taki yu mus taki baka. No. No. Na leki fa a konfo, a obia, a konfo fu a obia e wroko. San yu e si, na wan 1/10 procent nomo yu e si nomo fu a wroko. Ma ala tra sani san yu psa, na ini a dungru yu psa. Ma san yu ai no man si. Èn dan, brada sisa, konfo, nana tata, un mus lespeki den altijd, un no afrontu den. No, yorka leki yu, anga den wan san de na sabana, un no man afrontu den. Un no prei gi den. Want te yu e prei gi den, tide yu no firi en, tamara yu no firi en, tra yari yu no firi en, baka tu yari yu no firi en. Ma wan dei kon yu o firi en. Bika ala den sma san yu belaster, den mofo san den taki na yu tapu. Kande den san taki san yu, ga yu pikin, yu granpikin. A den o firi en. Den o firi en tu. Den o firi en tu. Fa mi dyaso de, mi e gafa gi a obia disi. Omdat mi no bai en. Mi no go leni en. Na kisi mi kisi en. Èn a no fu mi. A no fu mi yere. Na fu alamala. Èn un sabi kon, un sa kon fu e waka nanga unu. Un mus gafa gi den tu. Un mus gi den grani. Grani, winsi famiri ben abi den. Ma den kon, dan den hanka na yu. Anga buba. Yu mus teri den na fa. Yu mus gafa gi den na fa. Meki den opo yu hei. Èn yu mus opo den hei tu. Ma no go prei san yu no abi. No go kisi san yu no abi. Srefsrefi. Want wan dei o kon, o kon krin. pe yu o miti wan dei wan gaan obia, san a gaan obia o sori taki, baala, sisa, nono, no waka so. Bika mi fa mi de ya, mi taigi furu baala nanga sisa taki, luku a sani san yu abi. Den bigisma san yu abi, den kan si, den kan meki watra, den kan du wantu sani, ma no go prei fu obia. No go prei fu obia, no afrontu yusrefi, bika san de na oso fu yu, a no wan obia. Te a kon taki a wani yepi wan sama, o yepi. Ma no go sidon fesi sma koti luku. No du dati. No du dati. Sonten, sonten yu abi bakru san e pusu en asi, taki ai go sidon. Mi o sori wantu sani. Èn dido, dido, brada, sisa, yu mus taigi a bakru taki ala ten taki, yu si a oso san yu de now de, yu ben meki wan konfo. Un no e feti. Un no e du sani san un no musu du. Un e meki wan foto, de wan konfo, un de wan. Ma son sma abi bakru san sabi furu sabi, san kan du furu sani. Ma yu mus de voorzichtig fa yu e waka nanga en. Want te yu sabi, yu no abi obia na yu oso, no go prei fu en. No go prei fu en. Bika yu o kori sama, want a bakru o kori sma. A bakru kan koti luku, ma wan pisi nomo. A bakru kan taigi yu go seti wan watra, ma na wan pisi nomo. Want te wan puku waka na en fesi, a no man du noti. A puku no srefi o no meki yu no du noti gi yu. Want te a puku waka kon, a si taki suma na yu. Taki a si san a de na fesi. Yu luku efu a bari, yu a koloku. Ma efu a no bari, a si sabi bari taki a no mus tan dape. A si fu en sabi taki a no mus tan dape, a no go na a sma dati. Fosi a go, a si te, a obia taigi en taki, a puku taigi en taki a no mus go. A no mus go. Want a sabi san dape kaba. San de dape kaba. Omdat so, brada, sisa, ne fa mi taki toch, libisma e kisi obia, ma obia no e kisi den. Ma den e dwengi zodanig, zodanig, dati sonten, sonten den meki sama kori den, èn taigi den taki den abi wan obia. Meki den go bai omeni bui, omeni keti, omeni sani, taki den o sreka den. Na lasi yu o lasi yu ten, lasi yu o lasi yu moni, want yu o sidon nanga den sani, èn dan yu o kon fende uit taki, mi no man du disi, mi no man du dati. Sma o kon na yu fesi, yu o taigi sma lo rosoi, want a rosoi yu o wani taigi den. Rosoi yu o taigi den. Èn daarom a sani de taki yu e go a obiasma kampu. Eerste wortu san den mopo a den ede, a den mofo. Wi o wasi dri watra, feifi watra, èn yu mus kon na tapusei, yu mus tan wan wiki, tan tu wiki, èn disi o koti, dati o koti, bla, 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 ala so sani. Ma a man, a sama no e kon taigi yu taki, a no kon sori a probleem, a no kari a probleem kon na fesi. O taigi kande seti wan begi, du dati, du disi, dati, ala so sani, bai disi, bai dati. Ma efu wan kromanti e bari en koko, dan a man de of a uma de obiasama, san e prei obiasama, dan a e luku, ma en mofo tapu. A kromanti e taki, ma a obiasama en mofo tapu, a no man piki yu. A no man piki san a kromanti e taigi en. Of a kromanti e aksi en, a no man. Dan sortu obiasama na yu? Efu a Kromanti e taki Kromanti, yu no kan piki en ini Sranan tongo. Nee. Want yu, fa den taki en, yu afronting. Want a waka kon nanga lespeki, e taki nanga lespeki ini en tongo, den piki en baka ini en tongo. Yu ferstan? Dape yu kan si dape direct tak' a libisama e prei kisi obia, ma obia no e kisi en. Want efu yu a obiasama, gaan obiasama, san na tata seni kon gi yu, ala tongo yu man taki. Ala tongo san de, san sama e taki na Sranan kondre, yu man taki. Yu man taki, yu mus man taki Apuku, yu man taki Kromanti, yu man taki Lowangu, yu man taki Fodu, yu man taki Ingi. Yu ferstan? Yu mus man taki a leba tongo. Yu mus man taki en. Yu mus man ferstan en. Want efu yu no man ferstan en, te yu sidon na neti, e wroko gi sama, dan a leba e bari. Yu mus sabi san e taigi yu. Èn efu yu no sabi, dan kande yu o bari taki, ei, tapu a wroko, un go sribi faneti, want tu pisi sani de a lotu, san wani kon bruya prei, a sani disi. Ma di yu no ferstan neks, soso prei no miti yu. Dati a wan obiasama. Dati a wan obiasama. Brada, mi o taigi wan sani. Yu si mi sidon ya toch. Mi e gafa. Omdat sanede, mi e taki tongo fu den konfo fu mi. Mi e taki den tongo. Èn mi e ferstan alamala. Èn mi e nyan, mi e lala lala. Mi e gafa omdat mi no e kisi konfo. Mi no e kisi obia. Na obia e kisi mi. Brada, sisa, un mus de voorzichtig nanga libisama. Omdat libisama na pe yorka no e go, na pe bakru no e go, a dape libisma e go. Den man taki, son man e taki konfo ogri, bakru ogri. Den lei, na libisma ogri. Den yorka san e waka nanga buba, na den na den moro ogri sani san de. Omdat sanede, den teki na linkerkant. Èn den denki taki den kan kisi ini wan konfo, den kan kisi nana tata. Want dati den e du. Want te yu e si den rigeri, yu o prakseri taki na nana tata. Law sani, law sani. Brada, sisa, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia. Disi na a pisi san mi wani tyari kon gi baka. Te libisma e kisi konfo, èn te konfo e kisi sama. Èn na omu, na tante, na neef, na nichtje, san e leri un furu sani. Den sani na den sani san den si, a dati den leri yu, ma a no fu go du. A no fu go du. Nono. Bikasi furu sma, brada nanga sisa, waka furu konfo presi, obia kampu. Omeni prei den waka, omeni sani den si. Ma aksi den efu san den si na tru. Efu san den si na tru. Yu ferstan? Èn te yu kon tapu konfo, yu mus de 100% tru. Want te wan bakru waka kon tapu, mi sabi precies. Te wan puku waka kon tapu, mi sabi precies. Te wan leba of wan ingi waka kon tapu, mi sabi precies. Bika mi kan si en. Mi kan si en. Trutru. Èn mi kan si te yu e kisi wan konfo. Te wan konfo e kisi yu, mi kan si tu. Yu ferstan? Èn dido dido mi taki disi sani. Te yu no man si, a wan bigi sani. A wan bigi sani. A sani na yu mus man ferstan yusrefi. Yu mus bribi ini yusrefi, lobi yusrefi, brada yusrefi, èn gafa gi yusrefi. A dati yu abi fu du, ma yu gafa ini a bun fasi. Ma no gafa law fasi. No gafa, no gafa dan yu e taki. No gafa dan yu e bari konfo e kisi yu. Want efu yu e gafa taki konfo e kisi yu, dan yu e hori sama spotu, yu afrontu Nana Tata. 100%. 100%. Brada sisa, mi kaba tide nanga pisi disi fu a tori disi san mi tyari kon gi unu. Brada sisa, tide na sonde, 12 juli 2026. Ma mi wani taigi unu, unu sabi efu wi e poti chat, ma mi no man si no wan den tapu a nyun program fu mi. Ik weet niet waarom, mi no sabi san ede. Ma ala den tu sani fu mi de na a fasi san mi mus man si den chat, ma mi no man si niks. Ini a heri sani disi san mi abi, mi abi tu sani opo. Ma no wan fu den tu sani, nothing, no wan sani dyaso, start the stream and we let you know about event. Mi start ala sani, ma mi no man si nothing. Mi no sabi efu mi klik dyaso of wat. Oh, no, basi mi si. Oké, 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 oké. Mi du wan sani sani dan, mi du wan sani sani dan mi si, mi bigin si den chat. Even, ya, ya, oké. Mi si den chat, mi si den chat, mi si den chat. Disi na YouTube. Èn kon luku, mi si Facebook. Facebook chat mi no man si, ma mi kan YouTube chat si. Mi no sabi san ede mi no man si Facebook chat. Start the stream. Mi no sabi efu unu san de, san, mi no sabi mi de tapu Facebook. Maar ik denk van wel, maar ik weet niet wat er daar gaande is. Ma brada sisa, kon mi leisi den wan san de tapu YouTube. Even, oké, ik ga beginnen met mijn bril aanzetten. Dan mi kan leisi bari wan odi dape. Letitia Gore, odi, odi, lespeki grani, saka fasi, geluid, mi brada. Oké, mi poti a geluid, dat was eerder. August Faveris, odi, odi. Ja, Abiakra, odi, odi, geen geluid. Robin Morgenster, odi, bra, bla, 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 ja. Bra Robbie Morgenster, odi, odi. Annie Williams, odi, odi. Ja, geluid is aangezet. Ja, ja, alles is weer goed. Oké, oké, oké. En dan gaan we naar Ramona Maisini, odi, odi. Ik moet even terug. August Fabrus, odi, odi. En dan hebben we EV, odi, odi, mi no sabi sma dati. Ranoma, odi, odi. Rachel Pinas, odi, odi. Kent TVG, odi, odi. Alle mensen die groet je ook. Karen van der Veer, odi, odi. Karen, ik heb meneer Ber, Ricardo ete. Ik heb het er nog niet gehad, maar ik doe dat nog een van die dagen, dan laat ik je weten, ja. Meneer van der Veer, moeder van der Veer, in Zwolle, odi, odi. En Karen is in Uiterlo, dape na Tatakondre, anga den pikin fu en, Olivia nanga, altijd mi e fergiti. Mi sabi Olivia, a trawan mi e fergiti altijd. Ah, maar in elk geval, odi, odi. Regilio Wenten, dape na Giri, dape na ini Rotterdam met Willy en zoon, odi, odi. Franco Slager, odi, odi. En weer meneer, ik heb gedroomd hoe ik in trance ben gegaan en ik sprak Indiaans met oud-Indiaans oma en ik zag naar een sigaar. Wat kan het zijn? Nou, dus ik was ingi sagara of wan agio, dan yu go smoko. Want dati na konfo kon taigi yu. Dati a wani smoko wan sigara nanga yu. Dan yu go bron wan sigara, dan efu yu abi wan pikin ginger of wan, yu kan abi wan anisette tu, ma efu yu kan abi wan pikin ginger, efu yu man feni ginger, of yu suku wan Ready Soft tu, dan yu dringi en, ya, dan yu smoko a sigara. Efu yu feni a ingi sigara bun, efu yu feni a agio a bun tu, ma dan yu taki nanga bigisma, taki luku, mi feni, mi de dyaso farawe fu Sranan kondre, ma mi feni a agio, of mi abi a ingi sigara, un kon teki, un kon smoko nanga mi, anga ala lespeki nanga saka fasi. Ya. Dan gaan we naar Basel Denzel. Mi no sabi suma na dati, brada, ma odi odi. Taiwan, odi odi. Èn dan abi Sukruwati, Watra, Sukruwatra, odi odi. Ricardo Bougaat, odi odi. Mensen, dit zijn al die chat die ik kan lezen, mi no sabi san e psa. Ma tapu Facebook, wi no de gebeurd, mi go check a sani dati heel fijn. Èn si san na a pisi dati, san ede mi no man leisi, want Facebook bun, YouTube bun, maar Facebook, dus mi tapu Facebook, ik weet niet wat er gaande is, maar mi e bari wan bigi odi èn mi e taki un alamala grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien, Kantasi, obia ini na titi. A no fu mi, na fu unu, un gebruik en nanga lespeki nanga sakafasi. Mensen, ik ben volgende week weer terug met het programma Akomfo na wi sani. Bye bye, swai swai, lespeki, grani nanga sakafasi. A so, efu wan sani de san un wani mi taki tra wiki, un seni en kon gi mi, dan mi sa. En mensen, mi sabi wan lo sma mi bel, maar fa a weri de son leisi dan mi e weri, a so a e weri mi ede. Ma a weri bun, nanga ala lespeki fasi, maar wegens drukte, niet te veel drukte, maar ik moet twee mensen terugbellen, maar ik zal doen wat ik moet doen. Mi no taki mi moeite, maar mama sma, mi no sabi a woord moeite. Mi sabi dati mi mus du. En dati na a belangrijkste en a bigi lobi fasi, mensen. Mensen, dan ga ik uit de lucht. En dan zijn we wel terug volgende week. Zondag. Of laten we zeggen aanstaande zondag. En ik ben ook te beluisteren op Radio Akomfo tapu internet. Dan mensen, a bun. Mi e bari odi, lespeki, grani, sakafasi. Odi, odi, odi. Pe mi e tapu a sani disi, mi no sabi moro pe mi e tapu a sani disi. Oké, ik ben